Nam kaniyak idi nga umadayo ka ket sublian ako day tadi karimbiag ko pusok ng namnama ket inururay ka aldaw ang naglabas kanayong kaasigsig kaan tawag mo ken surat awan man ti inak na uray ti tunggal darikmat no inak agmay maysa awan ti mariknat no dila sa to'y kaunggag lipaten kakman ngimdi ka ba elanday to'y puso taaging ga ita ay ayatin talata tawin nga naglabas jak anak kalipat apay amin na di ka malipatan di inoran-oras sika di at kato'y kaunggak upay nuwikol pong isukat mo di sa bali sampit ni ayan-ayan itaman inwaksi di ka malipatan aniyan nga nagsakit idi mapanikneka nga addan sa bali ket sakay inkain sukat sa enten panusam tiid kain subad napudno nga ayan pusok laeng pinasugat abkesken panaas igturak ngalak amen di panusan apay amin na di ka malipatan di inoran-oras sika di agato'y kaunggak lupay nuwikol pong sukat mo di sa bali sampit ni ayan-ayan itaman winwaksi di ka malipatan apay namin na di ka malipatan di inoran-oras sika di agato'y kaunggak upay nuwikol pong sukat mo di sa bali sampit ni ayan-ayan itaman winwaksi di ka malipatan di ka malipatan